Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanambo hormati dun sanak kasadonyo dimanapun berada. Ado komentar nan cukup menarik nan akhir-akhir ko ado di halaman tiaka gugua ko. Komentarnya singkek sajonyo, tetapi agak heran nambo isinya. Yang mana komentar tu hanya dua kata, yaitu bunyinya giloang. Itu saya komentarnya, dua kata saja. Giloang. Ambo rasa itu merupakan sebuah pertanyaan atau merupakan sebuah kesimpulan dari si pemirsa. Namun sama sekali indah ado alasan, indah ado keterangan lain. Ba'a ko ambo sampai dianggap gilo atau dipertanyakan mungkin gilo, akolah gerangan sobobnya. Apakah nanambo sampaikan itu sangat indak masuk di akal? Sangat indak mungkin terjadi? Atau sangat mengada-ada dan merupakan dari hasil halu atau hasil dari halusinasi ambo sendiri dan indak berdasarkan kepada kenyataan? Kok ada hal-hal semacam itu nanambo sobu? Batanya orang kambo giloang. Itu ya ndak heran ambo. Tapi kok nan alasannya ndak do diagih do. Nan keterangannya ndak do ditambahkan. Jadi lah sobobnya de ambo berkecekkan gilo. Tentu ambo cuma bisa menerka-nerka sajonyo. Nan alasan sebenarnya tentu sepemberi komentar lah nan tahu. Tetapi dun sanak sadonyo, ambo bukan tipe orang yang selalu membantah atau mematahkan kecek orang lain tanpa menganalisa fakta nan ado. Kadang-kadang lain terpikir lo de ambo, iyo ko lagi lo den ko. Ndak senere haka denga. Wah aja aga. Tapi den nang golak-golak seorang, lain ndak ado deh. Ana mendengar suara-suara tertentu dalam utak den, lain ndak ado pula deh. Ana den merasa paling bona seorang, orang lain salah sado. Alhamdulillah lain tak ada. Dan terbuka dikoreksi kalau ada kesalahan. Bahkan nambo siap untuk minta maaf jo memperbaiki kesalahan tersebut. Kalau memang ada salah di pihak ambo. Tapi kan dari sepemberi komentar kan itu nindak. Giloang. Sekadar itu aja. Jadi kadang-kadang terfikir ambo jangan-jangan ndak den nang gilo deh. Jangan-jangan kurang namanya ngecek dan mungkin nan kurang selesai itu ya ndak tahu lah ambo deh. Tapi terima kasih lah ambo ucapkan kepada siapapun dalam lagi komentar di halaman iko, di fans page iko, itu tandanya dun sana lai berinteraksi. Kalau ada aja interaksi akan bertambah aja poin awak di Facebook. Mudah-mudahan beko ada perubahan hendaknya. Dari angka 0 berubah menjadi angka 1 hendak. Jadi ya ndak usahlah mau sabuk ya. Sian mengecek nambo gilo tu. Tapi ambo mengucapkan terima kasih atas komentar jo interaksinya walaupun nambo indak setuju jo nan disampaikannya. Itu saja sana. Kalau lebih kurang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.